Kardom Karbi Anglong arat, nanglitum action a-film ning hang ma? Action a-film lo pulotangte ron kachedan kacheteng lason masi pulo, neli ke ning hangpik. Nanglitum jongsi nang-arjulo pulotangte kopi koson a-film si ning hang nailo pulotangte lalo action film. Lapen ke science fiction sitame ning hang, sitame ning hang nai abang action a-film. Nane Jet Li a-film, Bruce Lee a-film, Tony Jaa a-film, lapen ke prekjam prekjam actor a-film an sitame ning hang kachetenglo pulotangte. Sitame adhek kacheteng me langno dak hala abang ke ning hang, sitame nane Tony Jaa tho, Bruce Lee tho, Jet Li tho, lapen ke Jackie Chan aphan sitame ning sam. Sitame labangso angbong pen anong nam kachethang nai ke aphrang ke lake Bruce Lee henlo. Nanglitum sitame Bruce Lee aphan ke chinipon, non alom ke kalilo lake, non alom actor ke kalilo. Alangli ke ajir dingpiklo, alangli famous pik. Lasi Bruce Lee aphan sitame neli ning sampik, aphrang phrang bihek angko ke Bruce Lee aphan avelo kachini ke. Aphi alom abangsi Jet Li tho, Tony Jaa tho, alanglitum abang nangklanglo. Sitame hala neli pini arta ahut abang ke Bruce Lee a-film si kelang lang, lapen ke Bruce Lee a-film ning dokpik. Enter the Dragon tho, lapen ke prekjam prekjam a-film sitame langponpo. Lapen ke alangli ason sitame charli lang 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 lang. Nane exercise po, nane bang chepangtangpo, cheharlek tapo, tu tapo, lason lo jo, e-ok chepaprang. Lasi bangso video along ilitum chethan damnang Bruce Lee alam aputhak. Alangli mahang kethek lake November 27, 1940 aningkan San Francisco along, lake USA along lo. Alangliphan pulo lake, alangli mahang kethek lake the Year of the Dragon pusi pulo. The Year of the Dragon halabangso aningkan si amahang ketheklo pulo. Lasi pilo the Year of the Dragon pulotangte, alanglitum isi a-cycle do, 12 years mate ningkan 12 an alanglitum amen kirpon do, prekjam prekjam api amen kirpon do aningkanvang sitame. Lasi la 12 years lo pulotangte lake dragon aningkan lo pusi puponlo. Lasi alangli mahang kethek ke lake 12 years kechok la mate la dragon year ahut si alangli ke amahang kethek pulo. Lasi la 1940 ke la 12 years a-cycle kechok ahut abangsi alangli ke mahang ketheklo 1940 abang ke. Alangliphan lasi aphi alom abang ke amen irlo the Little Dragon pulo. Dragon api ke nanglitum sitame thekpon long thaipo. Labang ke real lone mate myths lone legend lone pu thekthedetlo. Sitame akekroi dam abang ke mate la hadak amonit atum hadak arat atum abang kekroi dam abang ke do pusi kroi damlo. Alangli apo amen lake Lee Hoi Chuen pusi pulo. Alangli ke inut actor, actor ta kalilang, alangli ke singer, alangli lun sitame lunlun. Labang ke Bruce Lee apei amen lake Grace Ho pulo. Alangli ke lake Hong Kong pen, labang ke alangli dukvok a-family pen kali, alangli plangjin pusi pulo, alangli pei a-family sitame plangjin. Bruce Lee abang amahang kethek ke San Francisco lo mate la USA along si amahang theklo, sitame aphi abang ke alanglitum Hong Kong chevanglaplo. Family sitame Hong Kong chevanglaplo. Alanglitum hadak San Francisco pen Hong Kong kechevang ahut abang ke baby lang pu Bruce Lee sitame kong-er lang. Labang ke alangli bihek angko pen sitame energetic pik, alangli a-ok abang ingtang kring pulo. Adhek atum ke nane do ke di a-ok ingtang kring kre ason do do. Sitame Bruce Lee abang ke bihek angko pen sitame energetic pik, ingtang kring, a-ok harjang kring lo pulo. Bihek angko pen sitame ihin kat, ihin kat, kekat kangplong kechon lason lo alangli. Bruce Lee apo ke alangli singer labang ke actor pen apotsi alangli sitame mate la Bruce Lee sitame chiklo jon thom avelang pu, bangso chiklo jon thom kepleng ahut sitame alangli prekjam prekjam lam arjan lo mai klangdun-etlo pu. Halaso ahut pensi alangli acting kecheng. Acting kechenglo pulotangte alangli thangnat acting thekthe sitame nane kong-er aphan paklangji pulotangte alangliphansi paklangpo. Lason lo, lapen ke aphi alangli ningkan 18, 18 years kepleng ahut abang ke alangli ke already 20, 20 an alam arjan ke selam-etlo pulo. Sitame ilitum chini nangji Bruce Lee lake actor chot kali, alangli martial arts, alangli kacheteng lahai sitame aning hangpik. Labang hala street lo along sitame mate hala town ajo sitame a-gang dopik pu, gunda mane la hingnodak hingnodak amonit atum dopik pu, lasi halai atum pen kechepajokji aphan pusi alangli la martial arts sitame charlilo. Alangli kopi a-martial arts lo charlilo pulotangte alangli bangso a-martial arts amen lake Wing Chun Kung Fu. Alangli Wing Chun Kung Fu pu a-martial arts si charlidunlo. Itum chinilo prekjam prekjam martial arts do, judo pu do, karate pu do, lapen ke taekwondo pu sitame do, lapen ke nane kung fu pu sitame do, prekjam prekjam a-martial arts do. Alangli kacharlidun cheng a-martial arts amen lo lake Wing Chun Kung Fu. A-master komatlo pulotangte Ip Man, Ip Man pu. Halabangso film sitame do, nanglitum langne langle ne, halaso actor amen abang ke tingni thupo, sitame halaso film sitame lang mesen. Ip Man pu a-part sitame dopik, neli aphrang alom si lang, lasi non abang ke tingni buplo. Donnie Yen pu ne pine labangso actor amen. Ip mate Ip Man pu a-film nanglitum sitame langpon tha, lang mesen. Lasi alangli la IP mate Ip Man pensi alangli bangso martial arts study lo, labang ke skill mate thekpiklo, skill dopiklo, thekpiklo. Seme alangli abang ning ingsamse. Alangli aning kehang abang ke prekjam prekjam a martial arts pensi alangli pilo charlisi alangli mix ji aphansi ning hanglo, mate isi mix styles. Alangli abang mathalo, isivet a martial arts pen ke dori e. Mix lap nangji pulo. Prekjam prekjam a techniques do nangji pulo. Labang ke alangli la isi ahinat charlivong abang ke alangli ke mathalo lake perfect fe. Ihinat a martial arts chot ke perfect kali pusi mathalo. Lasi alangli ihin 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 a martial arts prekjam prekjam a style si alangli mix lo. Alangli isi a quote kaningje pon do, famous naya quote lo, "Be water, my friend." Lang ateng chemannon pu. Lang ateng chemannon pulo tangte alangtum nohok seme lang keli thek. Lason lo ili, ibang seme flexible nangpo pulo. Alangli kaningje ateng pen pulo tangte. Si Bruce Lee abang ke thedingpiklo pu kali sitame ingtang ke ingtangsek alangli. Lapen ke keteng a force sitame ajut dopik. Hong Kong along alangli ningkan 18 ahut, 18 years ahut isi alam dokoklo. Alangli la street fight along kachetengdun pen alangli alam dokoklo. Nanglitum sitame chinilo, arta jongsi jumhek lang pulo tangte, itum jakong dolo pulo tangte kopi pi pute keklemji. Itum jongsi control avelo pulo tangte. Lasi alangli sitame kopi kosonne hadak pini a problem dokoklo. Amatsi alangliphan puthot USA nat alangliphan toijuilo. 1959 aningkan along. Aphi alangli hadaksi Washington University alongsi charlidunlo. Seattle along pu. Alangli hadak 18 years avelang sitame alangli hadak Americans atum aphan alangli kung fu sitame thanlo. Hala ahut abang ke America atum abang ke kung fu ke kopine thangnat sitame chini pu. Lasi la Bruce Lee si hadak kung fu sitame paklang damlo. 1964 aningkan alangli sitame achor chirilo, alangli apiso amen lake Linda Emery pusi pulo, lapen alanglitum asomar banghini sitame dolo, Brandon Lee lapen ke Shannon Lee pen amen. Bruce Lee alangli American lo actor mate a star si kecheman kangtung, sitame alangli ke la Asian amonit pina apotsi alangliphan abang ke hadak main role abang piponpedetlo. La pini film along abang, The Green Hornet pu, labangso film lake 1966 aningkan. Halaso along abang ke alangliphan isi side role ke piponlo. Amatsi alangli ning samsedetlo, alangli abang ke star si kecheman kangtung, main role si kecheman kangtung. Amatsi alangli hadak America along abang ke cheman un-edetlo ajoine mate alangliphan ke main role abang ke pi abang avedet ajoine alangli Hong Kong chevangthujuilo. Aphi alangli Hong Kong along vanglo, alangliphan si main role alangli longlo lapen ke alangli hit detlo, famous detlo, alangli prekjam prekjam a film Lamarjan alangli hadak release lo lapen ke lahai kadokave a film an sitame hit detlo. The Big Boss pu lake 1971 aningkan, Fist of Fury pu lake 1972 aningkan, lapen ke Way of the Dragon lake 1972 aningkan. Alangli ke acting mate alangli cheparjan, alamarjan along an alangli kung fu style mate la martial arts style penang kung fu det kalilo. Alangli halabangso kacheteng style kepaklang ke lake monit atum theklongle min lang pu. First time lang pulo lason alangli ason kacheteng a style ke. Amatsi monit atum sitame attract piklo alangliphan. Lapen ke isi masterpiece mate international damjuilo isi film. Nanglitum chinilo ma, non mathatha. Lake Enter the Dragon henlo. 1973 aningkan si Enter the Dragon a film abang keklang. Oh, neli sitame lang-etlo halabangso a movie ke, a film ke, Lamarjan ke neli sitame lang-etlo. Hala ke lake Hollywood Hong Kong production pensi paklang ponlo. Hollywood pulo tangte nanglitum sitame chinilo, lake international dampo. Lapen ke action a film lo labangso a film sitame. Bangso a film mate Lamarjan pen ajoine alangli international superstar mandet. Alangli ke inut actor chot lapen ke martial arts kethek abang chot apu kali. Alangli thinker, alangli kematha sitame matha thekser. Alangli inut a teacher lo, bangphan sitame kosonsi matha nangji ma laso gyan sitame pithekpo. Alangli pini an ason ke mesen mesen alam sitame thanponlo. Alangli ningjeponlo kopima kenangsot ason ansi bichon nangji, kopima kenangsot si ason an ke varlam nangji pulo. Lapen ke always keep learning. Lapen ke kaike sitame charliver nangji pulo. Akimi kimi prekjam prekjam ason charliver nangji pulo. Alangli martial arts ahin athekpiklo. Martial arts ahin athekpik sitame alangli puthot kebor-ithulo actor kachemanji aphan. Actor chemandet chot ta kalilang, alangli inut philosopher, alangli inut bangphan sitame gyan kepithek abang sitame alangli chemanlo. Kosonsi success nangji ma lahai alam sitame alangli ningjepon thek. Bruce Lee alangli anong nam abang ke pirthe adang ke chethang plumlo. Ilitum an sitame chinilo Bruce Lee komatlo. Laso pusi neli bangso alam arjan sitame selam ponlo. Sitame ning oi meme, ning duk meme alam abang ke pen an anong chethang klong chethang klong atum abang achethe tihek titi. sarlong pamemedet titi, lason thakthak lo Bruce Lee sitame ningkan 32 anvetlang, alangli 32 years vetlang, alangli apran damjuilo Hong Kong along. Hong Kong kedosi alangli apran kedam. Halaso aningkan lake 1973 aningkan, lapen ke July 20 a-date mate atarik lo, arni lo. Isi kachini un-edet alam abangke kosonsi Bruce Lee thilotlo. Officially pen pachini pon ke alangli kithi ke lake alangli headache mate athang keso, apu angpong keso. Alangli halabangso dawai ke-en pensi alangli halaso a-reaction pusi alangli thilot pusi paklang pon officially abangke. Sitame rumors monit atum kachethanjo alam abangke dopiklo. Adhek atum abang pulo alangliphan poison pidet pu. Poison pute bikar lo. Alangliphan komane poison pidetsi pathilotlo pulo. Lapen ke neli karjulong pon ke apiso si alangliphan poison pidet pu sitame arju ponlo. Antong ahok ne halabangso alam abang chininedetlo, athe official pen paklang ke alangli hala a-headache, athang keso, aphuso, apu angpong keso adawai ke-en apotsi alangli thilot pulo. Lapen ke dothulang, kachethang abangke lasonlo, komane alangliphan ahirjuno, alangli ahirjuno longlok pusi alangli thilotlo pu. Halabangso alam pachethang sitame do. Lasi ahokpet alam abangke chininedetlo, kolo abang ne sitame officially abangke alangli medicine ke-en apotsi thilot ta pusi paklang ponlo. Bruce Lee achethe abangke thiheklo, 32 years vetlo. Sitame alangli thi-etlo sitame monit atum along non an sitame dolang. Labangso spirit, alangli spirit athe alangli kaningje pon alam, alangli kethan pon alam, lahai pen monit atum sitame penang ke ani mun ponlo. Lapen ke ilitum aphan sitame isi angthek nangpaklanglo. Halaso ahut alangli USA along do, America along do abangke Asian atum aphan abangke hadak ke role actor abangke piponpedetlo. Sitame alangli aphi paklang ponlo, alangli Hollywood along sitame actor cheman unlo. Lasi number one abangke hano ilitum kebor-i, lahenlo ilitum kenangji ke, ilitum give up avedet nangji. Lapen akaprek along jongsi atovar avelo pulo tangte ilitum akaprek anat sitame ilitum puthot tovar sitame chiri nangji. Alangli sopo Brandon Lee, alangli sitame actor pulo sitame la 1993 aningkan abangke alangli la acting bom ahutsi apran damji pulo. Lasi Bruce Lee itip ningje do pu, itum jongsi immortality chemanji pulo tangte, mate bangso pirthe pen thi ingtungte pulo tangte, itum bangtum kosonsi iphan nangpamatha-eji ma, halabangso asai si ilitum klem nangji pulo. Lapen ke penang a-leaders atum ke halasi keklem pon. Itum langdam sinang Mahatma Gandhi, alangli ke non het pen pesi, alangli ke bangso pirthe pen kedam-etlo. Sitame lake mo ta generation, generation sitame Mahatma Gandhi abangke reng-et ateng pu. Alangli aputhak ke chethan pon bompo. Lapen ke Karbi Anglong sitame lasonlo. Semson Sing Ingti, alangli asai keklem ke lasonlo. Alangliphan kadokave Karbi arat sitame tengne un-elo. Mo mo akai an sitame alangli men abangke dopo. Lasi jongsi rengver ingtunglang pulo tangte ahoklo itum physically ok abangke bangso pirthe pen ke avedetpo. Sitame monit atum iphan mo mo ta nangchethanver, mo mo ta nangchekimover pulo tangte thi-etlo kali lake akereng ateng lang. Athe ilitum kopima kaningje alam sitame, kopima kethan alam sitame, halatum sitame, mo mo sitame aning doji. Lapen ke ilitum kopima keklem tekang, mesen keklem tekang asai an sitame, mo mo sitame monit atum along aning doji. Itum jongsi hingno dak example akhingno ason jongsi paklang ronglo pulo tangte lake ilitum aphan akhingno si mo mo sitame anong chethangpo, nane Nathuram Godse. Alangli alam sitame ilitum nonpu sitame chinilo, alangli ke Mahatma Gandhi aphan pathi abang. Mesen abang kalilo pusi ilitum matha ponlo. Laso pusi rat atum iphan kaike sitame nangpachiniji pulo tangte ilitum akimi asai pensi klem nangji. Lapen ke isi prekjak ason ilitum klem nangji. Kalilo pulo tangte ilitum bangso pirthe pen kithi pen ilitum emen ekur sitame virlapo, madu sitame nangchini abang avelo next, next, next generation ke. Lasi non isi a-chance dolang, arleng kethe atum politician atum sitame isi a-chance thepik dolang, jongsi non a-CM punon, non MP punon, non MLA punon, EM punon, alanglitum jongsi mo mo sitame amen do nangji pulo tangte, alanglitum keklem pon nangji ke isi avelo, Article 244A pachun. Alanglitum jongsi bangso Article 244A mate Hemprek van theklo pulo tangte, alanglitum aphan mo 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 a-generation an sitame chethanpo. Lasi a-question abangke komatlo lason kar-i abang. Komatlo alanglitum amen, alanglitum anong nam, mo mo akai an sitame mesen pen kacharju kangtung komatlo. Lasi history along ilitum jongsi chepamesenji pulo tangte thetan asai klem nangpo. Last tame rat aphan isi mesen ason van thek nangpo. Pon ilitum bangso alam arjan along itum chethan lam chonang, kaprek video along puthot itum chetong thunang, dome thakme, kardom.